Oh, abite ndi mabize watu setu kumagambirana tipalize nthu zambiri zoti tikuyeneka tizikambirana. Ineyo tu ndimafuna tikambirane tisinthe mpingo ndimaona kuti mwina tilowe katolika tilowe catholic. Zampano zozinda mpingo zogwirisana chani ndi ngani imene ndavuzayi. Mukaona bwinobwino mikanda wokana upanga bwanji koma ukupao patalibe umaoneka ngati corona chocho. Ndipamene ndinati mwina nditenge ndipititse ndikakambirane ndi abiti kuti komatu tiona nditita mavala corona zitha kumakhala bwino ndekutero kona upititsa kuchipindako kuti tikambirane kuti bwanji tilowe catholic tikaona kuti tilowe katolika. Oh, okay. Aisha bwino. Zampano iniyo makapanga shani kuchipinda kwanzikana kuti mukatenge corona, mukatenge panti, mupite naye kuchipinda. Makapanga shani kuchipinda kwanzikana wanjiro kwa mandidi. Mwina tu abiti mwaiwala nyumba muno ndi mwanga. Nyumba muno ndi mwanga ndimalowa pena palipo pamene ndafuna. Ndipo kalowa kumene koko ndinkangofuna ndikayang'ana kuti akusamala chifani anthu antchito amakonda kumangokhoma zinthu kaya kumayanika zinthu zosakhala bwino kumangokhoma ali ndi nyumba inoyo ndoti ndi nyumba ndiyanga. Nchifake nalowa kumene kukangocheka kuti ndione kuti nyumba ikusamalidwa nzipinda zonse. Oh, zampano panti maona ngati Westa. Mikanda iyi maona ngati corona kuti tilowe mpingo wa Roma. Yeah. Zampano no Blayo. Blaya muvotokoze zoro ndinu pamene. Kapena mwandida ukalano ndi yango uru yangeza Blaya wakoyo. Blaya musavutika kumfusa iyeyo mundifusa so ineyo. Blayo mukamucheka abite bwinobwino akufanana ndi wanu. Ndeni nangontenga chifukwa choti ndimaona ngati ndi wanu ndimaona ngati wayamba kuba iyeyo. I think ito mukayang'ana zinthu zambiri kuchipinda kwakeko zikuoneka zambiri zikufanana ndi ino ya abiti. Atiliki nzana amemma ndibowa ino ndinumvite makala ndi yango lavuzo lili lonse soni.